Ok, nyob zoo na, hnub no yog hnub vas thib 2, hnub Friday, lub 9 hlis xyoo 2022 na. No yog kuv lub backyard, kuv lub porch na. Kuv cov qhov cub ua mov noj yog li no. Ntawm no yog kuv lub yard na. Tsam no muaj ntsis tsaus ntuj lawm tsis pom deb pem tab sis mas qhov no yeej muaj li uas ib quarter acre na. Ces hmo no kuv thaij, tom no yog tus neighbor. Kuv thaij, kuv thaij no mas yog hnub Wednesday wb poj niam wb yuav rov qab mus Cancun, wb mus lam hlwb nrad na. Wb kuj mus Cancun tau muaj li zaum no yog 10 zaus los cuaj zaus tej no na. Ces kuv thaij kuv lub backyard thiab kuv lub uas dab tsi sam thiaj rau nej sawv daws saib. Tsis muaj dab tsi tiam sis mas tam sim no ces wb ob leeg nyob xwb ces me nyuam tawm tsev tas ces wb ob leeg nyob xwb tsis muaj dab tsi ces wb lam ev tej no. No cov teeb na, teeb hmo ntuj. Lam tso tso no xwb kom zoo nkauj tsis tsawv xwb tab sis twb tsis muaj neeg tuaj nyob nraum no li os. Mus hauv tsev. Kuv tsis taws teeb muaj ntsis tsaus ntuj na. Mus hauv tsev. No ces yog kuv lub tsev na. No yog poj niam wb lub tsev. Wb yuav mus Cancun ces wb kuj npaj npaj thiab. Cov no ces kuv cov khau na, kuv nyuam qhuav ua lawm tuaj. Ho poj niam cov ces cov no na, wb muaj muaj pizza los sis kuv tsis paub xyov ua cas zaum no poj niam ua lawm tej no ntau luaj na. Lub no yog Michael Kors, Michael Kors na. Ces ib lub purse loj loj no kuv tsis paub nws carry on no yuav ua cas lauj. Ces nws ib co shoe nyob no thiab nws tsis tau thau thiab. Ob txhais nyob tom no thiab. Ob txhais nyob no na, tsis tau thau li, tsis tau rau. Kuv cov ces peb txhais nyob no. Kuv nyuam qhuav ua lawm tuaj tab sis mas kuv tsis tau rau li thiab, tab sis mas cov shoe no kuv lam tuaj ua lawm tuaj si xwb ces nws tseem ua lawm tau ib co niag pizza no thiab na. Samsonite. Lub no lub loj tsis tsawv lawm. Ho ib lub niag me me aiv nyob tom no thiab, lub no ze carry on lawm. Ces wb yuav mus na. Zaum no mas wb mus mas peb yuav mus li hnub Wednesday ces rov qab los li hnub Wednesday thiab. Ces lam thaij no rau nej sawv daws saib. Yog nce saum no no ces wb npaj khaub ncaws tej ready thiab. Kuv cov khaub ncaws puag ta kuv nyuam qhuav coj pais ua rau dab tsi, dry clean. Kuv nyuam qhuav coj pais dry clean. No na, kuv cov khaub ncaws no thaum lub 12 hlis wb mus Mev teb ces tim Mexico ces kuv yuav los. Cov no yog 100% cotton na. Ces ib lub no yog 85 dua no. Kuv nyiam nyiam ces kuv yuav ib lub dawb thiab ib lub xiav. Lub xiav coj no. Ces kuv coj los ntxhua no ces kuv twb muab hnav tab sis kuv coj los ntxhua no ces nws pheej ntsws ces kuv tsis paub yuav ua li cas li thiab no ces kuv thiaj li coj mus rau uas dry clean saib lawv ua pas laib rau kuv kom nws tsis txhob wrinkle, kom nws txhob ntsws ntsws na. Ces tas li no xwb ces muaj li cas no los kuv mam li thaij thaij rau nej saib thiab. Wb yuav mus kheej khuj zaum no na. Qhov no nram kheej khuj yog nyooj, yog caij nyoog yog at least li yuav luag 4 xuab moos na. Ces zaum no ces twb cuaj zaug los 10 zaug wb mus na. Ces hopefully muaj dab tsi kuv mam li tso rau peb saib. Ces kuv los thaij poj niam cov khaub ncaws, poj niam cov phib xab, seb nws yuav puas phaj cov no mus. Ces sib ntsib dua na. Hmo no ces wb lub tsev loj loj kawg muaj plaub hoob pw, ob lub nka las, ib lub nka las tiam sis ob lub luv cauj. Ces me nyuam tej tsiv tas, lawv tawm tsev tag lawm ces tshuav wb ob leeg xwb na. Sib ntsib dua. Nyob zoo rau lwm daim video es saib hnub uas peb mus kheej khuj zoo li cas no ces kuv mam li thaij thaij rau peb saib na, ok. Bye.